Sementara fenomena hujan es disertai angin kencang menerjang kawasan Ngawi, Jawa Timur dan merusak gedung serta plafon perkantoran Pemkab Ngawi. Inilah video amatir warga ketika angin kencang yang terjadi di perempatan Tugu Kartonyono, Kota Ngawi, Jawa Timur, Jumat petang kemarin. Angin kencang yang terjadi selama 5 menit tersebut disertai fenomena hujan es. Sejumlah warga pun kaget sekaligus antusias mengabadikan fenomena tersebut dengan kamera ponselnya. Namun hujan es yang disertai angin kencang tersebut membuat genteng gedung inspektorat dan kantor kesejahteraan rakyat di lingkungan kantor Bupati Ngawi menjadi rusak. Genteng gedung inspektorat berterbangan setelah diterjang angin kencang, sedangkan plafon ruangan Kesra ambrol dan menimpa meja serta komputer yang berada di ruangan tersebut. Angin kencang juga menumbangkan sejumlah pohon besar di wilayah Kota Ngawi.